Nyinyek tuanku dengan Bunyong ini itu berasal dari Pagaruyung Batu Sangkar. Oke, kita udah sampai di kuburan orang tua Mah Ligai nan Bagojong. Nanti akan kita dengar cerita dari orang tua terjadi bandainya. Ini begini, menurut sejarah yang saya terima dari orang tua-tua dulu, para adipati nenek mama, para adipati tua-tua dulu, masa itu aku menjadi nenek mama sekitar tahun 70-an. Itu sejarahnya menurut keterangan kata orang tua-tua itu, nenek tuanku dengan Bunyong ini itu berasal dari Pagaruyung Batu Sangkar. Itu anak dari Indo Segerinting dan Putih Seronduk Pina Masak. Jadi beliau sesampai di sini, kemudian beliau ini lahirnya di Palembang. Itu sejarah dia di Palembang lahir. Jadi waktu ibunya meninggal dunia, beliau ini tinggal di Istana Sultan Palembang itu. Kebetulan masih keluarga kerabat. Itu sejarah. Jadi semasa kecil beliau ini bernama Sibuyung Dagang Palembang. Sebabnya lahir di Palembang, Sibuyung Dagang Palembang. Setelah besar, lebih kurang umur 7 tahun, maka dibawa oleh mamaknya ke kerajaan di sini, Pemuncak itu ke kaum Semandulu atau Pemuncak Tua Jarangkan Tinggi, Pulau Sangga. Jadi kehidupan beliau ini itu dididik dalam masalah agama, dalam agama Islam. Kemudian beliau diberi gelar, mendapat gelar titel itu, istilah titelnya itu tuanku, itu nenek tuanku dengan Bagunjong. Itu sejarahnya, atau Sibuyung dengan Palembang misalnya maunya Bialui. Jadi beliau ini ada beberapa kelebihan. Sedangkan beliau ini adalah Adipati Rantau Talang yang pertama sekali menurut sejarah yang aku terima. Pernah juga aku bertanya ke salah satu pemangku adat Adipati yang tua dulu, itu Adipati Rantau Talang atau Adipati Telago Jizulizin. Berapa kira-kira umur masa atau? Kata beliau itu kurang 70 tahun atau 600 atau 700. Kata beliau. Katanya tersangka biaya perah biaya dulu. Jadi sekitar abad yang ke-15 tahun 1400 sekian. Kira tahu lah lebih kurang. Jadi beliau ini Adipati Rantau Talang tinggal di sini. Itu beliau ini ada 5 kelebihan. Yang pertama beliau ulama besar, ulama Islam masuk Sanggar. Yang kedua beliau ini adalah raja, itu gelar Adipati Rantau Talang. Yang ketiga beliau ini adalah seorang tabib, bisa mengobati orang sakit. Banyak orang kunjung sini, insya Allah Tuhan mengendaki sehat. Dalam itulah agama Islam itu masuk bisa ditanggapi oleh orang yang berubat sama beliau tadi, sehingga orang itu masuk Islam. Sehingga tidak bisa lagi
Untuk mengobati karena orang tu banyak, maka dia ambil batu 3 buah. Ini sejarah yang aku dengar. Maka beliau didoakan, batu diletakkan hulu Sungai Tawar. Di sebelah ini kanan Sungai Tawar. Siapa yang berubat sakit, ambillah air Sungai Tawar, kata beliau. Jadi beliau tu sifatnya ilmu itu sabit itu secara ru'yah. Ru'yah. Berarti beliau ini termasuk orang penyebaran agama Islam ya? Itu yang pertama masuk ke Tenggar, dia ni agama Islam. Jadi pertama ulama, kedua tabib, ketiga raja, yang keempat beliau ni seorang panglima. Seperti orang kerajaan juga ya? Panglima orang kerajaan, dia ni panglima orang kerajaan. Sebab raja itu mempunyai kesaktian, pendekar, ilmu kebatinan, itulah yang dia dapati di Pagaruyung untuk beliau. Dan yang terakhir, beliau ni sejarahnya itu masuk orang kaya. Wajar berapa persian yang datang sini walaupun beliau tidak mau menerima, tapi menghormati pemberian diterima. Lagi seorang raja itu uang kecil dalam wilayah kedapatan atau telah itu masuk sama beliau. Wajar yang seorang orang kaya. Beliau ini punya anak 3 orang. Yang tertua adalah Sultan Maharaja Gerah. Yang kedua Sultan Maharaja Aro. Yang ketiga Putih Buruji. Yang Sultan Maharaja Gerah itu adalah para adipati-adipati ini. Yang ada di sini. Para adipati yang berenam. Berarti dulu beliau ini orang tua Mahligai ini membentuk suatu kaum adat ya? Ya, ini satu kerajaan. Suatu kerajaan. Tempat ini dinamakan tempat Mahligai sebab beliau membuat rumah adat itu Mahligai. Zaman dulu tu Mahligai. Mahligai ya. Maka bernama tempat ini tempat Mahligai. Itu celahnya. Di Mahligai itu suatu tempat yang dihuni ya. Jadi anak yang ketiga yang perempuan, hanya satu perempuan, dia bernama Putih Beruji. Itu tempat tinggalnya di Tanah Renah. Jadi itu mempunyai anak 3 orang. Yang pertama anak Putih Beruji, Depati Setio Nyato. Itu tempat tinggalnya di Tanah Renah, Muara Panjau. Yang kedua Depati Setio Rajo dan tempat tinggalnya di Lubuk Gaung, Bangkau. Yang ketiga Depati Setio Beti dan tempat tinggal yang menetap di Nalo Tantan. Itulah yang 3 beradik bawah. Istilahnya tu Depati nombor 6 yang 8, yang 3 di Baruh, 1 nenek, 1 rumpun. Jadi keturunan nenek Bangku yang berkunjung ini turunannya. Hidupan mereka sehari-hari itulah beribadah. Itu yang di sebelah ini akan ada tempat beliau untuk bersemadi, solat, berzikir. Sebelah pinggir Sungai Tawar ada di situ tempat itu. Bisa kita lihat. Coba lihat gimana tempat sholatnya kan. Berarti kalau bahasa sekarang itu musola lah ya. Seperti musola ya dulu ya. Momen Mbak air wudhu ya. Terpana ada 55 warna. Ini sekarang kita menuju lokasi Sungai Tawa. Sungai Tawa itu seperti sungai ya. Sungai